Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje nogada obethandwa kakhulu ngabantu uDavid Sijobe namhlanje. Amapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal aqhuba uphando emva kokusweleka kukaMduduzi Luthuli beneminyaka engama-23 ubudala kwinkampu yoluleko lwezimilo. Sinibutse emakhaya uKantantaba Indodwa Ntamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Bebephume ngobuninzi abazili namhlanje kuya kungcwaba unogada wenkampani yaseMultichoice obekwangumkhweli webhayisikile uDavid Sijobe. Le ndoda ebineminyaka engama-49 ibekwe kwikhaya layo lokugqibela kwilali yaseMukonde Limpopo. uSijobe usweleke kwiveki ephelileyo emva kokugilwa imoto nethe yaphela emehlweni. Utata uDavid Sijobe uchazwe njengesibane sovuyo, indoda ebenobubele, ethobekileyo yaye ebinoncumo olukrazula indlebe, lunwenwa okumlilo wamadlelo kwabo athe wanxulumana nabo kumasango enkampani yaseMultichoice. He loved everyone, believe you me, and I'm glad that his love is spreading throughout the world, because believe you me, I've been looking at social media comments, people who don't even know him, who never even saw him before, but just looking at his videos and the comments of the people who knew him, who saw him, the whole world is touched. Ambe inkampani ebeqeshwe ngaphansi kwayo iFidelity Group ithe nakubeni ubomi bakhe bucuthwe babufutshane kodwa uthando lwakhe lushiye umzilo otyebileyo wobuntu. David was not just a security officer. He was a light. He was a smile that lifted tired souls. A gentle voice that reminded us that humanity still lives in every moment, everyday moment. Every greeting from him felt sincere. Usapho lumothulele umnqwazi ngomnkcenkceshela uthando ngamaxesha onke latsho lubulela uluntu loMzantsi Afrika ngembeko oluyinikele le ndoda yakwaSijobe. Ukuze abenje uSijobe namhlanje kungenxa kamama. Siyambulela ngokomelela ngoba ngekunzima kuthi wenze umsebenzi omkhulu kakhulu wokusomeleza ukuba singalili xa abantu besithuka ngotata. Besisithi xa siphazama utata sikhalimele naxa engavumelani nento esiyenzayo. Utata usebenzile esebenzela thina. Ifuthe lemisebenzi yakhe, amazwi akhe nezenzo zakhe nani niyazibona. Ndaga obamwana abamzwala Karine. uNdaka ngumntwana kamzala wam, abephila ubomi obulula, ubomi obungaxhomekekanga ekubeni ufunde kangakanani na, ephila ubomi obungumzekelo kwabanye. Abantu becawe kwanabo bafunda iBhayibhile bayasilela ukuphila loo ndlela. Lonke ulwazi benalo wazifundisa ngokwakhe. Ndimvile ekhankanya kumakhasi onxibelelwano ukuba ebehleka nabani na obethe adibane naye kuba wonke umntu ungumfanekiso kaThixo. Ndazibuza ukuba ubuthatha phi ubulumko, ebeyindoda ekrelekrele nyhani. Ndaga ananga uchiro wokeluwa ngamanda awukisethera. Umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo. Utyibelwe ngegalelo lakhe uAndile Mngwevu nobelulungu lesigqeba sikasodolophu ejongene nezothutho kwisixeko saseKuruleni kwinkonzo yakhe yomngcwabo kwaThema eKuruleni. uMngwevu uphulukene nobomi bakhe ngethuba isithuthi ebebekhwele kuso simka nezikhukhula ebutsheni benyanga ephelileyo ngethuba beseMozambique. Usapho, abahlobo kuquka noogxa balowo ebesakuba lilungu lekomiti kasodolophu waseKuruleni nongasekhoyo kungokunje uAndile Mngwevu belungungelene kumabala akwaThema namhlanje ngelezokuthi ndlelantle kulo kaMngwevu. uMngwevu wazibandakanya nezopolitiko ngethuba elitshantliziyo leCOSAS zekamva waba lilungu le-ANC Youth League. Ukususela ngoko zange abuye ngamva kwezopolitiko. We are indeed sad to come and bury a young man whose future was bright in our ranks, whom
we defined as very much part of a nucleus that is going to ensure that ANC, not only here in Ekurhuleni, but throughout the country, come back decisively. umbalula ulincomile igalelo likaMngwevu kwezopolitiko. Through discipline and devotion, he rose at the regional, provincial, and national levels, ultimately serving as national organizer of COSAS. Those who worked with him remember a young organizer who understood that leadership begins with listening. uMngwevu ukwachazwe njengelungu lokuhlala ebelithanda wonke umntu. Gathering like this together reminds us of something very important, that none of us lives in isolation. Our lives are shaped by the people around us, especially those we call neighbors. Andile was one of those. So today we have learned about Andile Uguti. We leader, and some of the people will take some skills from him. Uguti, he have led with love, nokuthembakala. uAndile Mngwevu usweleka ngethuba exhuzula imikhala njengelungu likasodolophu elijongene nendlela nezothutho kwisixeko saseKurhuleni. Mapolisa KwaZulu-Natal aqhuba uphando ngakwinkampu ebizwa Bootcamp nenceda ulutsha olujongene nemingeni eyahlukeneyo. Oluphando luzemva kokubhubha kukaMduduzi Luthuli nobefike kwinkampu kwinyanga ephelileyo esiwa ngumama wakhe ngenxa yengxaki bejongene nayo yokusebenzisa iziyobisi. Kukholelwa kolokuba uMduduzi nobeneminyaka engama-23 uye wabethwa woselwa kule nkampu. Kungoku nje usapho lufuna impendulo. Umama kaMduduzi uZandile Luthuli uthi umntwana wakhe umse kule nkampu kuba eyibona inceda abantwana abasebenzisa iziyobisi, khange ayazi ukuba uzobethwa abhubhe. Ayena ubeshayiwe ngempela ngoba ubelimele nje engalweni, ikhombisa ukuthi mhlawumbe wayivika blazi nasekhanda, wayelimele nala enyaweni elimele nje, ikhombisa ukuthi nje bekuwumuntu nje ade ebhaqwa nje. Ebhaqwa ngalohlobo lisimanga ukuthi hayi ukuthi mhlawumbe uyadisciplinwa kahle kahle nje, ubebulawa beqedelwa. Ukanti omnye wamaxhoba wale nkampu uthi bayandlandlathekiswa abantwana kule nkampu. If you send your child to the boot camp, just know that your child is going there to do push-ups, brutal training, and do meditation and Bible study. That's all. That's all what I do at boot camp. There is no counseling. There is no doctor to check our health. Yeah, and the living conditions are not as good. Even the food is not good. There is no clean water. Umnini wale nkampu uKing Madlokovu uthi izityholo ezityatyekwa inkampu yakhe azinabunyani kwaye uMduduzi ebenengxaki yeziyobisi. It's called, or the family said they need a collection to be done from Duduzi to be collected from her home, from his home. Yeah. So the issue was heavy drugs, which is rock or cocaine. Yeah, and anger issues, and another one it's peer pressure because he was still a very young boy. Yeah. Kusenjalo olusapho luthi le nkampu khange imkhathalele umntwana walo kwaye akho nkcukacha abazifumeneyo kwinkampu mayela nokubhubha kukaMduduzi. Umlilo oqhambuke kwisikhululo sombane kwisitalato saseBree kumbindi wesixeko saseRhawutini ubangele ukuqhawuka kombane kwiindawo ezikumbindi wale dolophu. Abezoncedo lokuqala bathe babhengeza ukuba ukuguga kweziseko ngomnye unobangela woku. I think you'll recall the executive mayor was very frank about the strategy that must be implemented to deal decisively with the aging infrastructure. But fast forward to the specific question regarding the status of
buildings. The city of Johannesburg has agreed to what we call a bad building strategy. And I think councillors generally are in agreement that there must be time frames when we are addressing the issue of bad building strategy. Uceba ukwamemelela kurhulumente kuba anyanzelise umthetho ingakumbi kubanini bezakhiwo zabucala nezo zithinjiweyo. We are not safe, there's no electricity, akukho safe lana, sawuba nje inkunzi, and ama-client ayasaba, especially thina Salonet under the ground, yabona iphansi. So ama-client ayasaba ukungena lapha makumnyama. I'm worried. Just because he's just plaiting my hair without hair drying them. I didn't wash my hair, that means I have to go somewhere to wash my hair. And she will plant me here. If she wash my hair here, I'm going to save a lot. She's going to earn more. But now she's running a loss. The whole transformer is basically raised to the ground. There is basically nothing that is left. The oil is also pouring out and threatening environmental hazard as well. And the team also basically were trying to see what kind of amount of work that is going to be needed for us to be able to clear and repair or restore and be able to bring back electricity to most of these areas that are affected. Basasokola abahlali base-Midrand kunye nase-Bedford View kumantla eRhawutini ingxaki yokunqongophala kwamanzi nangona kwenziwe izithembiso zokubuyisela amanzi kule ndawo. Ebutsheni beveki usodolophu wesixeko saseRhawutini uDada Morero uthe amatanki amanzi ayathunyelwa kuluntu olungekafumani manzi ukukhawulelana nale meko. Aba bahlali bangene kwiveki yesibini bengenawo amanzi emva kokusilela kwenkqubo kunye nokuvuza kwedama nokubangele uqhankqalazo kunye nonxunguphalo olukhulayo kuluntu. Nangona iitanki zamanzi zisasaziwe, abahlali bathi ukunqongophala kwamanzi kwenza ubomi bemihla ngemihla bube nzima. It's very frustrating because, to be honest, every morning when I wake up, the first thing I do is open a tap to see if I have water, because we don't know when the water is going to go out. If it does go out, we don't know when it's coming back. I mean, sometimes to fix a simple pipe leak takes 3 days. You know, the last time in December, we had maintenance plan for 48 hours. That in some areas lasted up to 7 days. Ngolwesibini abahlali abadikiweyo babhenela ezitalatweni befuna impendulo emva kokuhlala bengenamanzi iintsuku ezintandathu. The only update that we received as councillors on the councillor group with Joburg Water was just a systems update, and that was around 7 this morning. We passed midday now. We still have not heard anything. Uceba kwiwadi yase-112 eMidrand uthi oku kubonakala ngathi kukuphazamiseka okucwangcisiweyo. It looks like they're water shedding without really telling us they're water shedding, because when one reservoir recovers, they give water to the other one that seems to be at a very low. So it's just a switch between one reservoir to another, one area to another. Ukanti Bedford View eyona ndawo ithwaxeke ngamandla ingxaki yokunqongophala kwamanzi. Uceba wale wadi uthi bafuna isicwangciso esicacileyo kumasipala. What we want is a plan. We want clarity. We want transparency. We want what we pay for. Kutshanje usodolophu wesixeko saseRhawutini uDada Morero kunye nosekela mphathiswa wezamanzi nogutyulo uDavid Mahlobo badize ukuba le ngxaki ibangelwe kukusilela kwenkqubo kwiziko eliphembelela amanzi iRand Water. uMahlobo uthe urhulumente uceba ukunyusa umthamo wokugcina amanzi ukuze kuthintelwe ukuphazamiseka kwamanzi sewagxininisa imfuneko yokubeka iliso kwinkqubo yemihla ngemihla kunye nokuphuculwa kolungelelaniso phakathi kweJohannesburg Water, iRand Water kunye nesebe lezamanzi nogutyulo. Iqela le-DA kwiphondo laseMntla-Ntshona libambe inkomfa yalo yonyulo ePotchefstroom namhlanje ukuya konyula isigqeba seenkokheli ezintsha kwanokuza nezindululo ezakuncedisa eli qela phambi konyulo loomasipala lalo nyaka. Inkokheli yeli qela kuzwelonke uMnumzana John Steenhuisen uxelele abathunywa kule nkomfa ukuba i-DA kumele yenze konke okusemandleni ukususa i-ANC kulawulo lweli phondo. So I want everybody to be clear about the mission. And that mission is simply this, that in the Northwest, our goal is to reduce the ANC's majority to below 50% in municipalities across the province,
and to become the largest party in as many councils as possible. And we mustn't be distracted along the way by these small parties that yup and bluff. They are the parties of instability, and they've shown us what they do in Joburg and in every other type of coalition that they've tried to put together here in the Northwest, this residents forum, that group of people, this one, all knowing better and thinking that it's so easy to get in and govern these municipalities when it is complex and hard, but we have the recipe to do it. Umnumzana Stian Hazen uthi iqela le-DA lilo kuphela elilawula kakuhle kubo bonke oomasipala abaphantsi kwalo. The best run municipalities in the country are all run by the DA. The cleanest, most accountable governments in the country are all run by the DA. The municipalities that deliver are all run by the DA. And if you don't believe us, just listen to the leader of the ANC, who acknowledges that DA-run municipalities are the best in the country. Ukwathathe elithuba wabulela kubo bonke abalandeli beliqela ngenkxaso abathe bamnika yona nanjengoko kule veki ethe wabhengeza ukuba akazozigqatsela ubunkokheli beliqela kwakhona kodwa nangona kunjalo uthi uza kulixhasa kangangoko eliqela kwaye uza kuqinisekisa ukuba liqhuba kakuhle kunyulo loomasipala. It has been my absolute honor to lead this party through thick and thin, and it's been one hell of a ride, but now the ride has ended and it's time for a new era to begin. And I will not be leading the party into the next local government elections, but I'll be walking every step of the way alongside you as we campaign. Kakhulu ke Madikela ukhatshwa ngumamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yam yeMozulu mna ke bethuna ngegama ndikuthabile ndiyinzokazi yasebathenjini ngokubanzi masijongeni ke bethuna nantsi kaloku ke iMozulu leyo ke mzontsudu siyesiphawuleni kaloku okokuqala iziganeko ezingamandla kusukela ekuseni ngomso emini nangorhatya ngamandla ke kuMzantsi Afrika ngokubanzi yawuqaphela apha ekhaya bangamandla ke kusibekele mpela futhi kulo lonke elaphondo laphaya eFree State mpela ke kwindawo ezizinze kumbindi walo njengaphaya koVelcom ekuseni pha ngomso bevuswa lelashumi nje elikhatshwa sisithoba babuye ke mbukele ekhaya bavala usuku ngomso belusonga ngamashumi 3 akhatshwa sisiniko kubanzi masijongeni ke bethuna amaqondo wakho okutshisa phansi naphezulu sivuleke phondo lokuqala eliphaya lona empuma koloni njengaphaya kwindawo ezininzi ke ezizinze kumbindi nentshona yelapho nondawo ezifana naphaya kokala dokhwe neziphaluka ekuseni kuyafefa nje yonke lantsasa neziganeko zendudumo xa bezawulala ngomso ngo-26 degrees kanti ke benjenje kolaphondo futhi laseFreystata ngamandla ke kwindawo ezithanda ukuchopha pha phezulu phako Sasolburg mpela ekuseni futhi amaqondo okutshisa phansi phaya lelashumi nje elikhatshwa sisithanda ukuthi bavale basoka usuku ngomso sele kufudumele ngamashumi 3 abenesibini benjenje futhi umbukeli ephondweni laphaya entshona koloni ngamandla ke futhi kwindawo ezizinze kumantla futhi nempuma elaphondo ndawo ezifana phako Beaufort West ekuseni bevuswa nguye kaloku 18 degrees ekhatshwa siziganeko zendudumo yonke lantsasa benjenje futhi ke ephondweni laphaya eNorthern Cape ngamandla ke kumantla lapho ndawo kaloku ezifana phako Kurumane ekuseni futhi amaqondo okutshisa phansi ngo-20 degrees afana nqwa ke phofu naphaya eKimberley nansi mbukeli wam iMozulu kwiphondo laphaya eNorthwest ngamandla emzontsundu apha ekhaya kumazantsi ke naphaya kwimpuma lapho lonke ndawo kaloku ezifana naphaya koBloemhof ngexesha lasekuseni amaqondo okutshisa phansi ngu-15 degrees kanti ke iMozulu yenjenje kwiphondo laseRhawutini apho sikhoyo ke thina ngalo mzuzu mpela phaya kundlunkulu walapho kusePretoria ke apho kwasekuseni phaya bevuswa ziziganeko zentshizane napha kumbindi koSprings ekuseni ngo-16 degrees mbukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi sijonge ephondweni laseLimpopo ngamandla ke mzontsundu futhi ke kumazantsi nentshona elapho ndawo ezifana pha koThabazimbi ekuseni ngelashumi nje elikhatshwa sisixhenxe amaqondo okutshisa wabo ke aphantsi kanti ke sehle ngokubanzi futhi sijonge iphondo laphaya empumalanga ngamandla ke kwintshona namantla welaphondo indawo ezifana pha koMiddleburg umzekelo kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela laphaya bevuswa nguye kaloku ke la 12 degrees ivuma apha ekhaya ndivale ke ndisonge iMozulu ngephondo lokugqibela phaya KwaZulu Natal ngamandla mbukeli wami ekhaya kwindawo eziphakamisa lapho Phongola umzekelo ekuseni nguye kaloku la 19 degrees napha kwindawo ezizinze kumazantsi ephondweni Kokstad ekuseni futhi ezo ziganeko zentshizane ezithe xhaxhe yonke lantsasa mna ndikuthanda kangaka xeshele imiyoli Kamnandi mawethu.